Selle näituse eellugu sai alguse tegelikult paar aastat tagasi juba, et kogu see seltskond hakkas kogunema Tartu lähedal Uhtil puupõletusahju ümber, niimoodi 2 korda aastas. Päris mitmete inimestega, kes siin näitusel on esindatud, tutvusingi ma seal. Ja sellest said alguse, meil on 2 näitust juba varem olnud. Ja kuidagi ahju ümber eelmine aasta rääkides tuli siis mõte, et aga teeks, prooviks siis kunstimajja ka saada. Ja siis kuidagi, noh, viimasel õhtul enne tähtaega, nagu ikka, sai see avaldus esitatud ja siis ühtäkki muutus see päris reaalsuseks, et meil tulebki siin näitus. Puupõletus on selline, on suur ahi, kuhu siis laotakse kõik asjad sisse ja siis vastavalt siis ahju suurusele köetakse seda umbes üle ühe ööpäeva, ehk siis kogu põletuse protsess käib vahetustega ja ollakse seal ahju ümber valvel ja seal tekib, see on nagu talgutel, tekib see sünergia inimeste vahel rohkem kui võib-olla põguselt möödudes ja kohtudes, eks ole, et sa oled mingis natuke võib-olla ebamugavas olukorras, võib-olla sul on külm või ja siis sa suhtled inimestega kuidagi vahetumalt. Ja võib-olla selle seltskonna see liitav jõud ongi täpselt see sünergia olnud. Siin näitusel on esindatud nii elektriahjus põletatud töid kui ka puupõletuses. Puupõletuses on siis päris palju tööd on sellised maalähedastes toonides, pruunides, beežides. Puuahjus annab selle tooni esemele tuli ise, tuli ja tuhk, mis siis hakkab kõrgetel temperatuuridel sulama ja glasuurib siis esemeid nagu ahi ise, mitte et muidugi kunstnik saab sinna juurde panna ka glasuure, aga see kogu protsess on märksa ettearvamatum kui elektripõletuses. Aga ma arvan, et see on tore, et meil ei ole kõik tööd elektripõletuses, vaid on nagu mõlemat, et meil on selline kokkumängu manuaal, mida tasub siis aknalaualt võtta, kui käia näitusel ringi, et siin on ka juurde märgitud tööde puhul, et mis on puupõletuses tehtud. Me kõik oleme väga erinevad. Nii isiksustelt kui ka oma loomingu või nende teemade poolest, millega me oma igapäevases loometöös tegeleme. Et need on väga erinevad ja et kuidas see tegelikult kõik kokku tuleks ja et kas see siis tuleb nagu mänguliselt kokku või kuidagi opis vastupidi on lahknebused ja seetõttu sai see, noh, see on üsna neutraalne pealkiri ka, et jätsin midagi selliseks neutraalseks sellepärast, et väga raske on nii suure seltskonna puhul panna midagi väga sellist kitsast. Ja ma arvan, et hetkel on see pealkiri nagu ennast õigustanud. Meil on suurepärane kujundaja, kes on siis muutnudki selle kogu saali meil mänguks ning samamoodi on, et me ei ole pannud töödele autori ja tööpealkirja silte juurde, sest osad tööd on paiknevad gruppiti ruumis erinevates kohtades, aga et seda saab nagu aarde jahi vormis ise otsida selle manuaali abil.